Croeso chi yma i'r Gell. Dwi'n gorfod gadael y tŷ yn gynnar bore yma, felly mae'n dal yn dywyll wrth i mi recordio. Ond gobeithio bod hi'n mynd fod yn ddiwrnod go lew i ni gyd. Mewn gwirionedd, maen nhw'n addo glaw heddiw. A felly, ddoe, mi nes i fentro allan i'r ardd am ryw hanner awr i wneud chydig bach o glirio. Rwy'n rhag ofn i chi gam gymryd tydw i fawr o arddwr. Mi fedrai dorri'r lawnt oherwydd bod gen i beiriant go dda, a'r un modd mi fedrai gadw'r gwrych rhag mynd yn rhy fawr. Ond yr hyn oedd yn ymhoeni fi ddoe oedd y chwynnu'n anifer hwnnw, taglis. Mi fydd y dad yn ei alw'n convolvulus ac eraill yn sôn amdano fo fel baindwyd. Rywsut mae'n llwyddo i ymddangos mewn cymaint o wahanol gorneli o'r ardd. Rhaid i mi beidio beio'r cymdogion. Mod i weithio'n amau o ochr arall y gwrych, mae o yn dod drosodd i'n gardd ni. Oherwydd, ddech chi'n gweld, bod na flodyn digon harddur i'r planhigyn rhyw drwmped gwyn, mae'n dipyn o bla. Yr hyn mae'n ei wneud ydy clymu hynna'n oddi amgylch rhyw blanhigyn neu goeden a dringo i fyny tua'r awyr. Ac wrth edrych arno o'n tyfu o'r pridd, mae'n edrych yn ddigon diniwed. Mae'n blanhigyn tenau iawn, yn edrych braidd fel rhyw weirin. Ond wrth ddringo, mae'n clymu hynna'n mwy a mwy am y canghennau. Y canghennau mod i gafel ynddyn nhw. Ac i fod yn blanhigyn tenau, mae'n tyfu nes tagu pob dim arall. Ac wrth reswm, mae'n un anodd ar y naw i gael gwared ohono fo. Mae rhaid i ddatod oddi wrth y brigau eraill, ac mae'n gwneud hynny fel datod pelen o wlân sydd wedi bod yng ngofal cath ers pythefnos. Wyddwch chi, mae'n ddarlen ydy. Mae'n ddarlen perffaith o'r modd mae rhai pethau'n gallu gafel ynddo ni. Maen nhw'n dechrau yn ddigon bach, ond rywsut maen nhw'n cael mwy a mwy o afel ynddo ni. Maen nhw'n edrych yn ddiniwed, ac fel blodyn y taglis hyd yn oed yn gallu edrych yn ddeniadol, ond maen nhw'n gallu gafel ynddo ni. Meddyliwch am y brenin Dafydd. Dim ond edrychiad bach oedd y dechrau. Rhyw gipolwg yng nghornol ei lygad wrth iddo gymryd rhyw orig fach o orffwys. Ond fe drodd y cipolwg hwnnw yn edrych mwy. Be ath o'i edrych ar Bathsheba, a hynny'n troi'n flus, yn chwant, yn odineb, ac ywreias yr hethiad yn cael ei ladd. Bywyd teuluol Dafydd yn llanast llwyr. Un edrychiad bach. Beth oedd y peryg yn hynny? A cymaint wedi cael ei dal yn tydyn nhw. Un edrychiad bach a ryw lun ar y teledu neu ryw lun ar y cyfrifiadur. Maen nhw'n deud bod pornograffi yn bla ac yn ddiwydiant sydd yn ffynnu dyddiau yma yn y gorllewin. Neu beth am Achan? Chi'n cofio, yr iddew hwnnw oedd yn un o'r milwyr ath i Goncro Jericho ym myddin Joshua. Fe ddoth y gorchymyn i losgu'r ddinas, i beidio cadw dim o drysorau'r ddinas. Roedd popeth naill i'w losgu, neu os ydyn nhw'n arian neu air fydde ddim yn llosgu, yna roedd rheini i gael eu cysegru i'r arglwydd. Ond be ddigwyddodd i Achan? Yn ei eiriau hynna'n, mae'n deud, ymysg yr ysbail, gwelais fantell hardd o sinar, 200 sicl o arian, a llafn aer yn pwyso 100 sicl. Cododd blis arnaf amdanynt ac fe'i cymerais. Mor ddeniadol a thlws, fel blodyn y taglis, ond yn gafel ynddo fo, a'i chwant yn troi yn drychwant. Ond efallai bod yr enghreifftiau hyn yn ymddangos yn eithafol i ni. Tyden ni ddim yn dwyn, tyden ni ddim yn ymhel â phornograffi, ond chi'n bod, mae pethau'n gallu gafel. Mae alcohol a chyffuria yn gallu gafel a nid jyst y rhai yna sydd yn ddigartref ac ar y stryd sydd wedi dal gan gyffuria. Mae alcohol yn, mae'n gallu bod yn bechod parchus yn dydy. Mae yna bechodau parchus sy'n gallu'n dal ni. Mewn oes faterol fel yn hoes ni, ydyn ni'n casglu trysorau
i ni'n hunain tra mae'r anghyfartaledd mawr a thlodi mawr yn y byd? Neu beth am bechoder tafod, gosip, siarad y cefn i bobl, ambell i air angharedig yn cael ei roed? Tybed beth yw'r trawst yn fy llygad i sy'n ymwneud i'n ddall i'r pethau sy'n gafel yn dda i, tra dwi'n gallu gweld beiau rhai eraill yn glir iawn. Fe ddydodd Paul wrth Timotheus bod rhaid iddo fo ffoi oddi wrth bechodau ieuenctid. A mi fedrwn innau hefyd ddweud, wel ie, mae eisiau ffoi oddi wrth rheini, ond hefyd ffoi oddi wrth bechodau canol oed a phechodau henoed. Ond ga i fynd yn ôl at y taglys am funud. Mi ddydys i yn mod i wedi bod wrthi'n clirio dipyn yn yr arddoi. Ond nid dyma'r tro cyntaf i mi wneud hynny. Llynedd mi fues i'n gwneud yr un peth yn clirio gymaint ag y gallen ni. Ond fe ddoth yn ôl. Mwyn cael gwared ohono go iawn, mae angen i mi wneud mwy. Mae angen i mi balu'r gwreiddiau i fyny wrth mae rheini'n gallu mynd yn ddwfn iawn i'r pridd. Ac ceisio i codi, mae'n hawdd gadael rhyw damed ar ôl a hwnnw wedyn yn ail ymddangos bellach ymlaen. A chi'n gweld, dyma'r gwir am yn beiau ni. Gallwn ni gael rhywfaint o reolaeth arnyn nhw trwy hynna'n ddisgyblaeth, tynnu'r llygad allan, torri'r llaw dde i ffwrdd megis yn ffigurol, peidio edrych, peidio mynd i'r mannau hynny lle da ni'n gwybod da ni'n cael yn temtio. Ond yn y pen draw, mwyn bod yn rhydd go iawn, rhaid torri'r gwreiddyn. A fedrwn ni ddim gwneud hynny. Mae rhaid cael help goruwch naturiol. A dyna pam bod angen i ni roi'n gobaith yn efengil neu newyddion da Iesu Grist. Fe ddoth o'r byd mwyn delio â chanlyniadau'n pechod trwy farw ar y groes yn lle ni a dioddau y gosb am yn rygio ni. Ac wrth i ni roi'n ffydd yn ei waith drosto ni, mae'n addo bod yr ysbryd glân yn dod i roi calon newydd i ni, ysbryd newydd o'n mewn, mwyn delio â gwreiddyn y drwg yn calonau ni. Na, tydyn ni ddim yn gweld diwedd ar demtasiwn, na diwedd ar yn methu ni ar adegau yn y byd yma. Ond mae ganddon ni y garddwr mawr yn byw ynddo ni ac yn gweithio mwyn i ni gael yn newid. Ar addewid y cawn ni'n hatgyfodi ryw ddydd ar newydd wedd, yn gwbl rydd o'n holl feiau, y beiau sy'n yn maglau ni mor rhwydd yma. Ydy hynny'n ymddangos yn amhosib i chi a fi. Ar adegau. Mae yna emyn yn does sydd yn dweud, os gwelir fi bechadau ryw ddydd ar ben fy nhaith, ond mewn gwirionedd, os da ni'n pwyso ar Iesu, nid os ydi o, ond pan. Pan welir fi bechadau ryw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith, yn seinio buddugoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r y frwydr, na bore, na ffrynhawn. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni weithiau yn esgusodu'n hynna'n trwy ddweud, wel, does neb yn berffaith. Na, tydyn ni ddim yn berffaith yn y byd yma. Ond tydi hynny ddim esgus o arglwydd yn Duw. Da ni'n gofyn i ti faddau ni yn beiau o'r newydd heddiw. Neud i'n golchi ni'n lan, a neud i ddelio â gwreiddyn y drwg sydd yn calonau ni. Ac os oes yna rhyw fai heddiw sydd yn debyg o'n baglu ni, nid i'n gwared ni rhag y drwg a rhag yr un drwg, i ni gael byw'n rhydd fel plant y brenin mawr. Gnad o waith o Dduw Tad fel y garddwr mawr yn ynghalon ni heddiw. Amen. Bendith arnoch chi.